Үркүші президиумының арылысшылары сұрғыларына өзірір алнынды ХКС-дағы үртерге телгенер. Сағым өн бүгін чонға табырық болыс берерге. Сибирдегі регионар 300 электро тұрғысыларға Якутия Пусшендызнан 5 миллион салковы берерге Кемеров облысы 1 мон пүдірікші ызырға чемді. Үстінзарха Осетия Поузада ойнымыз ондайды. Шихабы зіркеуның өдік ескірген. Хонжи Хызылшыр крайы аймық болызық едер болсылған. Оларға өркөшіптің кінезі алқыстыз телеграммаларын ызыбысқан. Базы депутатарны табық округтарынды хайны бізірғі хығырған. Михаил Саражаков Алтай аймандағы өртке кірген алырды, Дмитриевкады, Новоенисейскайды, Хызыл жазыды бол келген. Краснополеды түшелер бір алдылы, екі пожарка тауынған. Не успевает. Манебер. Сразу манде Куйбскин тура. Андарик и пожарк, анын пасхыши да, опять пасха тура Куйши. Анын мен болган Дмитриевка да, тоже тегешелар да менім депутатский округ болган. Анда түртле тура халган, брай алч Куйпырган. Президиум шелінді республика бюджетін зер алзығылар керілді. Федеральны кіннің 613 миллион хозы келген. Албын ақшызы сұлтанды пос парызы 252 миллионға хозылған. Республиканың тексі парызы 865 миллионға өспарды. Ше үрттір соның республика бюджетіне мынанда пасқа алзығылар хозы едергі керек. Финанстар министерствозы пазағы неделі арызынды түзі дегілеріне темнап салар. Депутаты говорили, хотят перераспределение, чтобы к Сергею полоспели. Хотя пыны я Кемеров, там Хызылжар, Алтай район, край, пискахте полозерлар ахче келер, но все равно пискахте все равно керек, пистын бюджеты күрбізе, хайдық піс имя к Сергею полоспели. Ханчахчанды күрінер уже, ол сесиді, кес сесиді уже, андай уже конкретно распределяться будут. Азна да санын стархостыра үрттір тузынды 7 миллиард салковыйға үрек еділ парған. Үді күкхайы дәлі 1 мон, республикада 2 мон датчы көйх парған. Оларға үнітін көстігілік программа хостыра болзыр перер ондайлар көрсаларға керек.